Yehova oyo unayefanya ofo atuba failo te alofa ya oe ololele wolele ai alofa tuno amangalo ai uamalie omenao ya oe ya oe te alu atumale poto yoruma Yehova oyo unayefanya ofo atuba failo te alofa ya oe ololele wolele ai alofa tuno amangalo ai uamalie omenao ya oe ya oe lea umai fai manaba silima alanga ile pule meu malaba Yesu Ose alofa ya oe Ua pesele pesefo wana oe Yesu Ose alofa ya oe Toe foi lava ilelelei Fataunuo natu mafuafuanga Atania uloma malu malomana Ose alu atuma lepoto yoruma Yehova oyo unayefanya ofo atuma failo te alofa ya oe ololele wolele ai alofa tuno amangalo ai uamalie omanao ya oe ya oe lea umai fai manaba silima alalanga ile pule meu melava Yesu Ose alofa ya oe Ua pesele pesefo wana oe Yesu Ose alofa ya oe Soe foi lava ilelelei Yesu Ose alofa ya oe Ua pesele pesefo wana oe Yesu Ose alofa ya oe Soe foi lava ilelelei Fataunuo manatsu mafuafuanga Atania uloma malu malomana Atania uloma malu malomana Atania uloma malu malomana Hallelujah Atania ina itato ile mamalu malemana ole atua amen. Good morning church. Hallelujah. Fa'afetai wa lele itato. Ona lele o Yesu Keriso. Amen. Fa'afetai mo le file mu ale atua eala ona maua itato le file mu. Ona ole atua na tisila fia mea uma. Amen. He will never leave nor forsake you this morning. Let's have the peace of God this morning as we come into His presence. Hallelujah.
the Prince of Peace is his name. King of the flood, the Lord is mighty. The Lord can quench the evil flame. Peace when trouble blows, Jehovah sees, Jehovah knows. He is my peace when sorrow needs, Jehovah sees, Jehovah hears. Feel the presence of God upon the water. Hear the voice of the Lord within the thunder that roars. King of the flood, The Lord is mighty. mighty, The Lord can calm the troubled soul. the troubled soul. Peace when trouble blows, Jehovah sees, Jehovah knows. He is my peace when sorrow nears, Jehovah sees, Jehovah hears. Like the bread I need to live, Jehovah takes, Jehovah gives. He gives me peace when trouble blows, Jehovah sees, Jehovah knows. Judgment coming, he is my peace. Men pursue me, he is my peace. Judgment is coming, he is my peace. War may follow, But I know he is my peace. peace when trouble blows. Peace when trouble blows, Jehovah sees, Jehovah knows. He is my peace when sorrow nears, Jehovah sees, Jehovah hears. Like the bread I need to live, Jehovah takes, Jehovah gives. Gives me peace when trouble blows, Jehovah sees, Jehovah knows. Hallelujah. Na te silafia mea uma amene. Hallelujah. Salamu e selaus fulu malitolu na fai meile pesia tavita. Vivi ia tuia ia Yehova e afu ole. From the rising of the sun to the setting of the same, we will always praise his name. Le amatanga le pese mua mua, we're talking about singing a new song. Itaimi fia fia ta te o mai ai le mamalu le atua ma le poto, amene ma le oli oli. A ofo itaimi whaingata, o ia le tato file mu. He is our peace. So from the rising of the sun, o mea le leie tutupu, ma mea fo i whaingata le o langa, tato te vi ia bele swafo Yesu, amene. So we're going to sing this song. Let praises rise from the inside. Let praises rise from the depth of our soul. In Jesus' name, bless your heart.
praises rise from the inside, from the inside of me. May you delight in the inside, in the inside of me. Come fill my life from the inside, from the inside of me. Set me on fire from the inside, from the inside of me. 'Cause all I want is for you, you to be glorified, you to be lifted high. All I want is for you, you to be glorified, you to be lifted Let praises rise from the inside, from the inside of me. May you delight in the inside, in the inside of me. Come fill my life from the inside, from the inside of me. Set me on fire from the inside, from the inside of me. 'Cause all I want is for you, you to be glorified, you to be lifted high. All I want is for you, you to be glorified, you to be lifted be glorified, be glorified. That's what I'm here to do. Be glorified. I'm here to glorify you. Be glorified. Your church is here to glorify. Be glorified. It's all about you, Jesus. Be glorified. We bring our all to the altar, Lord.
to be lifted high. All I want is for you to be glorified, you to be lifted. 'Cause all I want is for you to be glorified, you to be lifted high. All I want is for you to be glorified, you to be lifted high. From the rising of the sun till going down, we shall praise his name forever. Fai mai I le alua e o le la se ia o ina ngoto ae. Tau tātou whaafitaia le atua. O le tusi lena whai tau atu le whai whiau le nei tae au. I o tau vivi atu ia ioa. Vivi atu ia o tau au auna iova. So tātou au auna. Vivi atu le suafo iova. Ia whaafitaia le suafo iova e a mata mai nei lava. A ia o i le whaababau. Ia vi ia le suafo iova e a fua mai I mea e alua e ai le la. E o atu I le mea ngoto ai le la. Lono winga so se vaenga o le nei lalolangi. All nations will come and praise the wonderful name of our Lord Jesus Christ. Tangata nu umai fa mai o tau tangata o nu ese I o tau vivi atu ia iova. All nations. O tātou fo I o le nu o le atua o filifilia e le atua. O tātou o maile nei tae au, o tātou talitonu o I tātou o lana whanau. O le whanau e au auna, o le whanau au auna e le vi inga, o le whanau e vivi. Ma tāpua I ma whaafitaia le alofa o le atua. A wa o ia o le anganga lava ia whai maile al upo le bese. We praise our God from inside. Whapatalo ma whaafitaia le atua mai o tātou wanganga. Tāuli le tae au, tātou tāpua I le atua. Tātou tula I le lei tae au. Offer ourselves, offer atu tātou o le taulanga, offer I le atua I le lei tae au. Ia vi ia lo suafa I le nei tae au lo mātou batua. Mātou saune tāpuai. O I mātou o lo nuu wa e filfilia. O I mātou o lau whanau e tatau I tangata uma wa tau whanau. O nei loa oe maawa I ate oe. Wa e tatau lo vi inga I whaababau. Si ato lima le tae au le nei. Wata sautala I le atua tala noa atu lo wanganga. Yes. Vai atu sautala I le atua le nei tae au e whaafitaia lo nā lofa. Yes, oh my soul, oh my soul. We praise, we thank you, Lord. La mama soul, chora mama se. Fafutai le toto o Yesu Keriso. Tanga I macho lata I macho malu. Se ato tātou le mai le tua le nei tae ao. Suloma malu
de viting all over tua in the chayao. So lots of trapwai in the chayao in the mamalu in the chua. Oh, so
Yes. Alalanga ile binga ulet suana na itayao. Hallelujah. Hosanna. Ia bi ia oe. Father God. Yes, yes, yes. Hallelujah. Yes, ya bibi ya joy. Mayo macho wanganga le naitaya from inside of us. The praise and the rise from us. Glory, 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 glory. Yefane ne ina oi. A silly, silly lover oi. We praise your wonderful name. Yabi ia oi lo macho wachua. Glory, glory, glory. Hallelujah. Glory, glory. Shara makosho chora makosho. Praise your wonderful name. Yafane ne ina oe. Yafamanu ina lo swafa ile le chayao. We worship this morning. Yes. Mama soul. Fane ne atule tuale le chaya olo fio le mene. Hallelujah.
Saulang asili Emawalu Let's humble ourselves. We exalt you, Lord. We exalt you. Sing it again. We exalt your name. We exalt you. What an honor it is to exalt you, Lord. With everything that's within me, Ia whane e ina le suafa o i oma le le taiao. Mātou te ifo ma tāpua i a te oe. Yes. We open up ourselves this morning to exalt your holy name. Yes. Praise, we praise. Oh, Sotora Mama Sia Makosoto.
exalt you. Yamasoro makisitirama. Praise your holy name. This Soria masiti ya makosho chola mama. Yes, makosho makisi. Yes, Lord, masiti ya makosho chola mama. Yes, I said to Samoa, there's none like you, Lord. Go masiti ya makosho chola. Sotoria masitiria makosotora. Yes, mama soro makisitiria mama. Exalt you, Lord. We exalt your name. We exalt you. Yes. Yes, Fafitaya to Fafoya to the Eagle, Malafitaya, the Nature, see your
tātou lima wa le tua o ia ona nafio le so o whapapau. O le tua manu malo, le tua e le to ilalo. We have a God, the victorious God. We praise your wonderful name, Lord. Yes, Lord, I must sing. Alamasiria makoso chora makusa. We praise your holy. Sing once more, be ya oi. Ya te oi le be inga e whapapau. Yeah. Glory, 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 Lord. Hallelujah. Praise your holy name. Mama Sara Makoso Choria Masitya. Hallelujah. Fa malolonga le tsuet sono le fale nei ela ya Yesu. Au e langona jemna amil talo le chao mention the name of Jesus. Mala au le suafo Yesu le chao le nei le fa malolonga ya chacho. We just mention your name this morning. There's power, there's healing, there's victory in your name, Jesus. Yes, mato te vala aulo suafa malo lo ai so se mai le chao. In the name of Jesus. Silo lima ile tua e langona le chao na e fatu tua we malo lo ile suafa Yesu. In the name of Jesus. Oi fo yolo e ma futa mama mai o e mai mo sa ningo le chao. Em na mil tatalo fatu tua le mele na che yai. In the name of Jesus. There's power in the name of Jesus. There's healing in the name of Jesus. We give praise your wonderful name, Jesus. Hallelujah. Mato te whaftai le taiao. Ona o mea alofa lo wanganga wa ia I mato le pa alofa I wha malolo I nai ma. Me alofa I wha malo si ai lo mato whatu tua. Ingalue e nai lo mato wola. O I mato wha nau o le manu malo o Yesu le nei taiao. Mato te wha fo I atu le vi inga ia te oe le nei aso. Fetalai oe le miti ma le whalinga. Yo mato wola ne ya mato sava vali ya taiao le manu malo oe lo mato watua. Ia vi ia oe whaababau Yesu le nei taiao. Tātou alalanga whatasi amene. Toi wala au mai amene. Vi ia leli. Ia. Pata alofa I se au le nei taiao. Ia mai whai wa vevela taiao. Ia. Praise the Lord. La wa no foi la lo le fa ya te no foi la. To tu lunga. Ya la lo fa ftai. Se longa no foi la lo te mo ta tu no foi la lo. Next time ya tu ai lunga fa. Ya. Se fe lo ai le ta yo le pula onga le.
Ya, fila le chai au pa il sa ninga, ma lo soi fu le chai au chai na fo ile tu lo soi fu mo cha tu wola. Ya o cha tu wo dia le chai au. Ya. Fila i o cha tu ma tu le fale o le LEM. Ya i la langi le nei, i wa mai ai le cha tu tama mal cha tu tina fa fila i ja te mam. Ma lo lava le chai au, ma lo fo te talo. It's good to see you. Ma na ya tele wa ya tu. Mo e mai dad ya via Yesu fia foi tatou le au finga luenga o tu faltua ya fa felo ya tu le leita ao i le suafo Yesu tamba matina matsuo le tatou ekalesia ma lo foi la auto nga luenga le tou talo mai ya i matou lo nga lue ya ma fa nga ina i le nga luenga le tua ya anga le tua mo foi pe le malosi mo foi le ola ina fa ina tatou ma futa i pea i le nei lalulangi. Whilo i atu pa ia le soundinga i le leadership ia tau sunga i toi ina mo tau falitua. Ia whapea fo i sunga i te akono mo falitua. Ia ai tai nane le pa ia man malu le tātou i kālesia mai e mātutua. Tumee te i o lava ia tātou whanawiti. Ia vi ia le li i le nei tai au. Stasi mwhai o na mafuta le nei tai au. Fia fo i le me le suma iai po e suma le nei tai au. Tātou whailoai, e malanga mai Australia po Samoa, ia whaafelo i atu le nei tae o tou o loo mafutaina le maola, nisi fo i sui o le tātou maola e mafuta mai whaafelo i atu le nei tae pe a whaapeo le tātou te whaisauninga le nei tae i le suafo Yesu. Tātou sauni le nei aso, tātou te whaalongolongo i le fionga le tua o le sunga te whaafengainga i au nasa, pati, se ula, ia o le sunga le whaifi au mai le South 2 ia o lea la fongaina le fionga le atua ia ona tātou whaalongo fo ile tātou tama i le nei aso ia vi ia le atua sauni tātou te whaalongo longo i le fionga le atua ia mesi fo ia lau whai pese lau sunga te whaafengainga ia usu mai se pese ia ona tu ina atu le sunga te whaafengainga le tai au swafa Yesu. Se on sa e mai ase onei ia le la umalo le anga sa onei ama tai tato ia tutu lunga la anga sa fa mole mole fa ya anga sa tula ia ia la tala le besi ia ona anga ile tato anga sa ia te pena mai mo tātou la unga le tai au ia ono suafa Yesu pa fitai Hear my song, Lord. You fill me with music. Hear my words, Lord. You fill me with praise. Take this moment. I just can't waste it. This one is yours, Lord. I give you this day. When I am hungry, you feed me living bread. When I'm thirsty, water of life, I will not fear. You're always with me. Every need I have, you satisfy. Hear children, oh Lord, we are lifting our praise to you.
singing like incense now rise to your throne. Come dwell in the place hallowed out for your spirit. Come make of our praises your temple, your home. Hear my song, children, oh Lord, we are lifting our praise to you. Hear my words, singing like incense now rise to your throne. Take this moment, come dwell in the place hallowed out for your spirit. This one is yours. Come make of our praises your temple, your home. Hear my song, children, oh Lord, we are lifting our praise to you. Hear my words, singing like incense now rise to your throne. Take this moment, come dwell in the place hallowed out for your spirit. This one is yours. Come make of our praises your temple, your home. Hafiolongo foali bahia lele tama. Sisila bailo fanao sitio vina. Besenga mali e fai mau manongi. Habema totolanga fai mau abitanga. Afio oilo no foali. Afio oilo no foali bahia lele tama. Sisila mai lo fanao sitio vinga. Besenga mali fai mau manongi. Bema totolanga fai mau abitanga. Haleluya. Saupati mo Yesu. Moni lava vi ia oilo sa ole la se ole no toifo. O mato pesenga fo ia fai o staulanga malie ia fonga. Nel ia pe ona fetalai lo fe pa ia mato tunato mato tindo ole taulanga ola pa ia malie le ia oilo mato tama. Mato faftali nei taiao mo la upu mo i mato lo mato tua. Faftali te talaina fa fonga la fa na ole ngate le o fa longo lo mato tua. Ia mato ola e tusam lo finangalo lo mato tama. A mato ele ni la lo langi ele tuma. Ta pena ina i mato mo le manuia e fa vau e folfolaina. Ba e ta pena ina mai saunia. Mo i mato e alo lofa ia oilo mato tua. Faftali fa o tanga ke riso vi ia oilo le lei mo lo fa maoni. Ia fo ele vi inga o yanga lei mai lau au na lei taia. Veo se me whainga luenga i lau aolo mātou tamai. Tauna o wha leo ai whetalai oi. Hallelujah. Nganga pa ia te mori lau upu. So se fina ngalo, so se talinga mwhaina whaafonga nei aso.
Arvi inga fo ya oilo matua tua. Daddy, we love you. After tele matua tia lo fa ya toi. Ono Yesu ala le talo. Amen. Amen. So pati mo Yesu. After Yesu ma fa nga ma tin am le tua ya le li. Hallelujah. Praise the Lord. Yeah. Ya le tua le nei tai out. Mon fa fila ta mama ta tina. Moli lenga fa tail ta mama ta tina. Never know fa auro o mo ina. Never know tu la ye for le upole tu au owner ta tu ainga le upole tu. Ta pe na na nga lele tu. Tu lai fa au owner le tu mo tu fa le tu. Lo Lord that so ninga le tai out. So finga le kale sia. Fa filo ya tu so for Yesu lenga te leo tu asing sina. Mama tina ma tu. Fa tai mo la tu talo. Ngone ma lo se loto. Oli leli. Au owner le tu sa malana bala au. Ya fa fila ifo se taso mfantato mafuta le nei tai au por ni aso. Patalo fatu so pelo Yesu Kristo tato li imol tato faola. Lunga te penga failangi, fa fila ya tu so for Yesu tato li. Le na Yesu niele le lenga mo tato. Au tato wang salapia. Ia le li nei tai au. Ya. Ai le tu pola sitala. You know, the melt out to my Saudi morning. Yeah. I've tailed to a tele up. I power me no mana omia. On up with Tom Lasso. Langa tele up while on bonnet. I o male po na po. I've let to a filo to na pala upsa. Ke o walu avese upu. Ele o le upo le neias. Ya ai. Ono tengile o sis. Ai. Nei ele va vea o situlo. Pamatala tu ale mel. O mautu lo loto e luofe au. Ai o tele lopo fe tonu fe au. Tau tamba. Tau ko e luofe au. Fe ala le lua le la alu nei. Ya te ani le va vea o pole. Tolu le va vea. O le mo se moe. Ke o fanga ngale moe lo. Ai fai lo malo miti. A fonga masi mtala miti. Ya lo miti yang kanges. Ya wa pe o miti yang kanges le la fam tala. Ala miti yang fai la unga. Ia le tua. Ole mali lo le miti. Pa mai lo o no fo le poto a onga. Lo fo suenga. Sau wa fai suenga tu fa mai pe por suenga. Awa ula lo te tu nga vale. Ai si uso na li tu to mata o te le lo. Awal me o te lo uso. Tu fa mai suenga. Pa melo mal tala fai suenga. Mo lo pe pa amata lo. O ka fai mingoi mal fa senga fai suenga. Ala ke nga fo kre lo pa me la fai. Pa wal me lo to mo wanga i fa mai tala fai al fai suenga. To 2 minute. Ale asa me o fai ya. Nga fai mai atu e 2 minute o ke i lo pe o ko ya la o lo man ko lo ke ngo fo suenga. O fa sanga i lo fa ko lo kamla para. O la ka le fisi. O la le tali o suenga. Pa me kala lo kamla. Wa fa lai mo so me o fa ya. Pa me lo man ka lo uma. Pa o la ka ka. Mo me copia. Praise the Lord. Pawales fai awe kopi. Pamela mola kamale. Ya, or kari lo mo mo tolu fa, e se furu fasiri. Ke ia, pamela ve ya, ala fa yang. To tolu furu tato se kone. A pamela mola kamale. Se fa ngolo pe paso vai. O ba, ya. Mai, o yo we. Pa kola mo kupi. Ese ta fasiri. Oi! Tá com ela? A mim esse cá facili. Para colocar vinga lá o cara ia facili oi. A esse facili eu lá. Mas tão bem.
Pa wala le me wo so me o mafo. O yo we. Mo fe o suenga. Ai sia, le ma stali sa. La fo ese vesili le so, ese tali le so. Per vesili. Praise the Lord. Oh, ke ile lunga, ai la unga lo futa lai lo le tua. Il fe au le la lu la sone. Praise the Lord. Oh, no follow up tight. Atama, papta ite alofa ya mato. Ete alofa ya tia. Amele leo lo loto. Sa oa a. E feio tangata e fa mo tangata. E feio tangata e fa lango tangata. O fe au na mo ta ua. Fil tonu. Aisea. Langa ma la yel tangata e fa mo tangata. Yeremia ta pa skul mar fitu la ta feita wina. Tala le tua il perfetto Yeremia fa ilole nu o yuta pole nu o Israelu. Hello Israelu wa o yuta. Praise the Lord. Yeremia is full malfitu. Pa yu pe lima e whangata me le valu. Praise the Lord. Male mo pe terum ta mo mua. Pa yu pe los full mal tolu e los full mal lima. Tu ai leo lo au na le mo pe terum ta faita mo mole Yeremia fa mo mole. Praise the Lord. Molo tu sia langa mai amene. Ta ta faita fa ta si fa mo mole me fa pe lima o fa pe valu. Ia. Lo va pe ono feta lai mai o Yehova. Ia ma lai el tangata i whātu tua i tā. Ma ua whai tangata mō na lima, ua liu esele o na loto i ai. E avea o ia e pei o le tula i le vau. Nā te le i loa fo i pe au o mai mea le le. E mawai o ia i me pa a i le vau. O le nuu nau mati ma le le aina. Am uia el tangata o le whātu tua i ai. O le ua whai ova mō na whātu tua. O wā o ia e whapei o le la au o tuto i tafta whaane o le vai. O solo atu o na a i tafta whaane o le vai tafi. Nā te leilo fo i pēa o mai le vevela. A e lau o laolo na lau. E le atu tuvali le tau sanga o le la mala. E fua mai pēa o na fua. Mene. Tau tu e fia tala noaina. O le malai o le tangata e whaalangolango o le tangata. Ma le manui o le tangata e whaatuotua i le atua pe whai le atua mo na whaatuotuanga. Praise the Lord. Pe ona tala atu le miti. Okay. Aftaita ma. Maybe o le te su mai au nei se avenga o e whenga i ma oe au nati wha mo tangata na te savinga le whaafitauli na. Dangole, o Yeremia o le taltonu e silafia. O le perfetta na wala au le atua e whao ngāri ngā luenga wha perfetta o la ititi. Pa mai tala le abe Yeremia i le atua le mwhena utau tala o I'm just a youth. Wa o le tama ititi. Pa mai tala le atua. Au koe whenga kala. Langa o whaia oe te le ia o le mga volautina na o whiwhilia oe o ia e mana volautina. Praise the Lord. Pa mai male tala le atua. Awa te whewhele nu unu ala e alu iai. Ia o whawhewhea oe. Praise the Lord. Hallelujah. So lele e sau Yeremia, nisi ta ungo Yeremia o masani e ta o perfecta tangi. O perfecta
tangi langa la ngona Yeremia le matau tia o le to sao le atua e o le nu. E fa yatu le fi au le atua e tangia. E leo se perfecta na fea ngai man mele lei. Na fea ngai matinga, na fea ngai mafafita auli. Na i wana tuku le fale pui pui. Aisha, ta ungo le fi au le atua. O le moli moli ina o le upo le atua. Ai feitai ai tupu matangata o le nu. Praise the Lord. Na i una toe tuku le lua. Me le lua le se vai. Tua ina se ia maliu ai. Ala wala au le atua. Pa wau pea le atua lan wala au lan au omna. Praise the Lord. Pa watu la upo le atua. Fo i mai le atua. Mai la tu tala mag pile fo ya. Ai mana tu ole nu ule ole atua ole nu fifilia ele atua. Ole mafu anga o tala ele atua ma ta faatanga ele atua to sae o yai pe fa ngane kane sae o yai. Ono wali liu ese male atua. Walu ese male atua. O tu ma vaenga ele fe ngai male atua. Fa ngale atua ne kane sae. Isasa. Lena perfecta Yeremia. Sauni ele atua ne kane se sau I. E ave ole me tele masani e ave ole nu tele yo lai. E tele lo le mela e alu yai. Ai o so for this perfect nga fa mai. Okay pole. Ngale lua tau sanga nga o lua tau sanga ko nga ole tu la mo ne kana sa ko o mai. Ava mai tala Yeremia fa mai le tu e fitu sfulu tau sanga to tia o paponia. Praise the Lord. Ai o so si va nga wo nga e kupito e fa mo ma lo so e kupito so so ni mai. Lele tala no ile tu ia Yeremia fa ile no. Ia ma laia tangata fa langolango tangata. Praise the Lord. E fenga le upo le tua I. Walu le fitu. Ia malaya. No winga le kai mea la ailo vai la sa wi o fo sa ili me se fo. Wail malaya. Ai se ai mana oile tua woni ngalo le tua fua. O le tua elo fo le tua fo ye to sa. Praise the Lord. Hamai tala le tua. O tangata e wha moe le limo o tangata e aru ese malo mau. Pei au iot kulo le vau. La ke le iloa ma se mele lei. Praise the Lord. Au e ma fau e mana tunatu. I se me te wha moe e langa sui fuanga le tatu pti ai. E wha fi tauri mai labal tai au e tauli po. E te mi tatu su au wala I tau fol wha fi tauri. Ele wala le atua. Tatu fa moe le poto tangata fol fa fitauli. Au tatu le fa moe le atua so swani mai. Menga le to sai le atua lo nu wesa wo fa moe le fita ikpito. Fa moe le fita sinu fa moe la to malos. Ai ngalo le o le malos uma. Hallelujah. To le mana onga la le o le atua. Le wo fa ilo mai ai tatu. Au ko fa moe la lang asia. Lalo langi lo mo fa na fitu. Ne lalo langi wo mo fitu ina lo sao ni mo. O le fitu. A ole tangata o le atua. Fa moe le atua. Ai fie lo le manuia, ai fie lo aso le lei lo so ifuanga. Fa mai le maltala le atua. Amu ia oe pa fa tu le atua. Amu ia oe pa fa yova mo fa tuanga. Le wo umana ta umari filinga. Pai lau filinga o le atua po tangata te fa moe ai. Ai fa moe tangata le malaia ngai fa kalimai. Ai fa moe le atua le manuia ngau saungi mai. To le fili la oe ma. O feo le lua le ata tse. Fa sanga ai. Pe fa sanga le tangata. Pe fa sanga I le atua. Ale o fa ilo mai le atua ala nan perfecta. Lei ungo tangata e fa sanga le tangata. Ma lei ungo tangata e fa sanga I le atua. Praise the Lord. Le ungo tangata e fa moe le tofeta la ile atua lan perfecta mfa ya sel papelu. Sel papelu. Ele o malosi ele o fita. Ale nganga o le atua. Not by might, not by power,
by the Spirit, say the Lord. O mea uma le tātou te iai o tātou soifua mo uola. Aua ni ngalo ia oe o le atua e pule au au e mea uma. O lona mahalosi e le mwhai sitasi on whamalo whaftauinga. Le atua e pule i mea uma. Le atua i ate ia mea uma. He's the source of everything. Hallelujah. So le whamatala tau whamatala mai le atua whai atu perfecta le nuu. Kalo whai. Fo i mai le atua. E whai tau whai upunga i lunga atu. Me kala perfecta. O toua. O toua wa ave ese o tō mare nuu na fola i le atua i ate o tō. E whai tau whai mōmbofa me wa tusi le peni ua mea. So e tusi le mata o Samira. No winga. E fio e koka pēla nga sala. Lai lua makmakekele me lang sala. Praise the Lord. E fio lolo penga pe kusi se peni. Ba a kusi le pengi e ka pe. E wha matala le atua. Wa tusi le ua mea. E fio la tangata e tau to pēle ua mea. Pe vali fea. Ya kire nga makmakekele mai le ngolo kusi le peni. Kile ua mea. Praise the Lord. Te ki oale ulu tangata. Nga pa uloa. Tau whai e fufi le matanga. Ai sila fia ele atua le matanga ua i hele maasiasi. Praise the Lord. Whamboe moi lau la au e fufiufi. Ai le aise me lilo i le atua. So e pe ngā fwele ta ua. Na e te alala mai. Au e mawhau a tangata te whamboe moi ai. Ale saulo kamare loko ke le fia loko. Ale fia le lile le atua ke le fia maue le atua. Ai awane ingalo. Tātou te tūte te o tasi lumo le atua. E sele lau lulunga, o lau lulu fo e to sele iai. Tua kaka i whaamboi mo le tangata, ai halu ai fia le atua. Pai lei le manuia o le tangata e whaamboi mo le atua. Pa mai ai whaamboi mo le atua, ai whaalango le atua. Pa tusalo o la au le toi taftafo le vai. Hallelujah. O whea ngai to toi taua. Praise the Lord. Peo le la au e to toi taftafo le vai tafe. Pa me o atua na ai le vai. Pa me ia o le te mele popole te mo la vevela. Le ke oi le vevela. Tal te oi le vevela. Ai fa mai o le la au le to toi taftafo le vai. E le popole te mo le vevela. Ai sea, e tala noi le te mo po o whaingata, te mo whaafita auli, o a whaafita auli o mai. Ala e ngofu ai lumo le tu e masangi. Le teo pese le whaisalamo. Mai whaisalamo peto uru le mano ni mano e o nau tawha le te o mai. Ai se alanga lai molu, lai malu le paolo na au. O tangata e fia i le atua, o tangata e whaalango i le atua, o tangata e whaamboe i le atua. E le popole se mea e o mai. E va ekun whainga kāso i fuanga, a lai malu ai a au le atua. Lai malu i paolo na au. Praise the Lord. Hallelujah. Le le fa mai tala ale perfecta i. Am ia oi. L-E-M. Am ia oi. Am ia i ta ua. Te a fai over mo fa tuanga. Mai o por pese lenga pese ngela fai pese. Is my peace. When troubles blow, he is Jehovah sees. Wa fa fita uli o mai, sila fia le tua. Ai whaalango nei, ai whaamboe nei le tua. Sila fia le tua me o o ngake puipuia oe. Na te ngā tia oe. Na ke malu tia oe. Na ke leo oe. Aisia, pamaile maltala sa tangi lenga whai a Yesu. Mo mong poloa i le tua e ave oe. Ka ungi ku ia lo vai le maa. Te whapenga fulata tu pe whatua tua i le tua. O le tangata e tā ua ilumo le tua, o le pele le tua. Nga ke le ua oi e whana. A te le ua oi se me te le angai. Aisia, lai ki wha moe le tua. O le lua fsota inga ma lua mafutanga wawa lata ma le tua. E le mawhai se mea ona wha mahina oi. Mai tala le whiong pa ia le tua, e le wha mai le tua, le wha tua ia te ia. Au a inga le nei tai au, tal noa perfecta le tua mo i tanto. Au kak whapapua e wha moe le tangata. Ai wha moe laulangi lai wa le fitu ua le atua. Ai sa, langa lefu mai le atua, ai wha moe o, ia malaia.
Aisa, o fina ngalo le atua. Oi ma o tangata watalia Yesu. Lava le atua e fai mau whaato tuanga. Lava le atua e fai mau malu. Lava le atua e fai mau olo. Le tau tala ia, le mau bope teru nan ta watu. A fai o ilau tusi ta tato e fai tau le mau bope teru nan ta au pe. Mua mua, e pe los fuma lima fa molmole. E pe los fuma tolu, e los fuma lima fa molmole. Ia, whanau fuina o tou e lo le fua e pala. A le fua e le pala lava. O le fionga le atua lea uola ma ua tu mau i o do o le whawava. A wā o tangata o malama, tu saia ma le mutia o le matanga o fie, fo i o le tangata e pei o le funga o le vau. E mangu le O le afionga lea o fola ina atu ia te o tau nā. amene. Mai tala Peteru. Whanau fōina I tā ua ele o le mea pala. O le mea le pala lava. Le le tala noi perfecta I. E malaia pe pala le wha amoe mo le tangata. O le whaolotanga le atua le upo le atua le wo o mai a tātou. Mai tala le whiongpa ia le atua. E mawai le langi ma lau langi. E le mawai se iota e tasi le upu le atua le o e whafonga ai. E manuia le tangata e wha amoe moe I le atua. Wale le whaipunga e lalo ifo. Whaipolo suma le wha. O le tangata pei o le funga o le vau. La le matanga o fia I fia o le tangata. La le matanga o fia I fia o le lau langi. E mawai. Hallelujah. E li liua. E ave sea. Ai hai whaatua tua I le atua. Mei tu mau e whaavau. La fionga le atua ufola mo I tātou. O la fionga e la vea ina I tātou. O la fionga e whaola ina I tātou. O le upo le atua e te ina I tātou. O sea. Lango maitala Yesu. Wa o le upumoni. Le ola. Ma le ala. So o le ala o le tangata. O le upo o le tangata. O le ola foi. O le tangata. Le ala fa maitala Peteru I. Le upu le atua le Yesu. Kariso le na fio mai. Sau nia le whaolotanga mo I tātou. Leo o tatalia ina mwhatua tua ia teia. Pa mai le maltala perfecta. Amu ia le whaiova mo na whatua tuanga. Amu ia oe. Amu ia. Ta whai o maupea. Lo whatua tua ino Yesu e le upu le atua. Le upu le atua wali utinu tangata mo I ta ua. Le upu le atua na fola mai lava le amatanga. E whatu anga I e tena. Le wali utinu tangata mai. Sau nia le lenga mo I tātou. Amu ia oe pea e whatua tua iai. Amu ia oe pea whai o e wha moe iai. Amu ia oe pea whai o e tu mau ai. Praise the Lord. Au tātu wha moe lau langi langa mawai. O le mea pala. Pa o la tanga mo I tātou o sau nia o leo se mea pala. O le mea tu mau e whaavavau. So le manuia o sau nia le tu mo I tā ua. O le manuia e whaavavau. O ia sau nia mo le alofa ia te ia. Praise the Lord. O ainga nei tai au. Pa maarus au mo I tā ua. O le tima inga mo I tā ua. Le share mo I tā ua le nei tai au. Lava le tua e whai mo whaatua tuanga. Au gak wha moe lau langi lai. E mawai. O le matanga o fia fo le tangata e mawai. Ne e wha moe ne wha maitala la perfecta. Au wani mitamita tangata poto ilon poto. Tata malosi au ni mitamita ilo malosi. Au le mitamita. Mitamita ina wai e loa le atua. O le teimea tisila fia ile atua. Mitamita ilo atua na. Male matala Paulo I oli le ali e le noa. O toi fai atu e oli le ali. So e mawai lau langi. Mawai mea uma. Mawai le maaloso le tangata na te wha moe iai. Au le atua le. Tātou tu tapua iai ma tātou au auni iai. E tu mau e o le whaavavau. Amu ia oe. Amu ia I tātou. Tā e whaatua tua I le atua. Ono swafo Yesu. Amen. Amen. Tuna tātou maa. Ele nofo o tele atua. Le winga o tala ele nofo tinga le atua. Lang fo o yuta
pele le atua. Nanga o le nuu le ai. O Israelu e tau o le atali. O Iakopo o le atali. God called Jacob, his son. Tala lea le atua le whaia Mose. E alu e mailo na nuku. Leo au mai. Ino uma es furulua I tu ainga o Israel. O leisi se furu, wale ai. Ua whaatawhea. Ai, e lua, le toi. Toi Peniamina, Mayuta. Mantua voi le onga o Israelu e o I kanana. Patu voi le tofi spice e to se furu ma le lua. Ai fo I mai, e lua fo I. Ai se furu e le usta. O le mana ia I o le afionga le atua I le neitai au. Pe e te ilo atu. E te le atu tangata le ustai. I tangata ustai. E le sa uno afua le atua le neitai au. It's a warning for all of us. O le angasala lalangi. E le tusia I lalo e le atua. O le lalolangi a ia. Laua sa uni o I le afi. A whanau a le atua. E matua I mata te tele lava I luma o le atua a lato mese. O le wingo le talavo ilea. E sili o na lata tato mese I le atua. Langa whamai o I lato uma wa tau whanau wina. O sili o na e lata I le atua. So the more you close to God, the clear God sees you wherever you go. Pete lafi tau fale. Wa matua lata lava sila le atua. Because God has given to you the inheritance. Nanga foi lawa vatu le atua ya te oe le me tau o le inheritance. O le tofi. O le fai oe matali I mawhawhine. E leno nofo I forfana o le sta malo I tau fale. Au mai tu I mai fai to alangai. That home is not belongs to them. But your own children can easily come and open the door and comes in. Fai ngofia na mai tamaiti la wafana ton. Asese la wafana. E sili ana ti ngalo talinga. It is se la wafana. I say, because the inheritance is given to them. O le tofi la wavatu ya lato. O le winga na o tala al perfecta. E matua itusi mata te telea. It will be written with a sharp iron, the sin of those that been given the inheritance of God. O le au le fia lotu ma le au tafa vali. Ai sili ona pupula le atua I le lotu. Ai sea. Ai vai se fulu I tu ai ngo Israelu la le waluma. Le lopo fena o ia.
Koe menga le whako a koe reisa ia le me tau o le Israelu ngeia le 1947, I think. Tātou e whainga o se me ka o se Israelu i le lalangi. Mawhinanga o le Israelu se fulma luonga i kuai. Al mele wai ni tau yuta. Nan pipi ima ia Penyamina e le ai. Le foi lau fai le lotu a Yesu. Ai va ai e tua fo nei e pe e tu a inga se furu ma le lua le lotu. Ele umi ano no nofo le lotu wa e tu o se furu. Ai no nofo marto arua. O tustu singa ia Peteru e sele. Ia ia ile. Tu sel fai fe au nan fa la watu. Fai mai a o le fionga le atua e tu mau. Keeping you with the inheritance is to be like obedience to the word. Not only knowing the word, not only reading the word or studying the word. No. Ele na ona e lo fai tau le upo le atu le fionga le atu. Ele na ona e mafau fau le fionga le atu. You have to obey. O lo usita ia ma lo faatino ina o le fionga le atua. O le faatu mawina le na o le tofi le atua. Ia te oi. Hallelujah. O le winga o le talavui lea. Alofa le tane i lana va. E tusa ma le fionga le atua. Ele na ona e alofa i lau ava ona e aulele i lau ava. Ele te alofa i lau ava ona e auri lau ofu e lau ava. A ia e alofa i lau ava. Fa apei o ke riso. Ona alofa i le kalesia. O le winga o le talavoi lea. Ia e iloa le mafua anga e te usta ia i le fionga le atua. Children, honor your parents. Don't just honor your parents because the parents loves you and gives you money and prepare you for school. No. Obedience to the word keeps you with the inheritance of God in your life. O le fafine foi. Ustai lau tane whaapei o le kalesia. E ustai le. Ia ke riso. Ai ustai nei ono lau tane e tāpuni alo na ngutu e whai uma e oetala. That's dirty. E le tau fia o i le tofia le atua. So don't just read your Bible. Don't just study your Bible. Obedience will keep you to be a child of God. Amazing word for us. Hallelujah. Serving God. How tell noile. Leso fuile au nanga fire tonole. Tata au na ile leadership.
Nanga o le tā ua i o le mea leo lou au auna. Au auna e tusa ma le afionga le atua. Au ana ana au auna. Au le au auna pei na se tofi. Langa o le upu au auna. O le tangata na te uu le solo. E solo ai vae ole. O le tangata e sau mai fafo le faitotoa. E nofo le, o le au auna ele nofo i tafutafa o lo le matai. E ngofo i fafo le faiko. O langa ngā luenga. E solo vai o tangata pe au mai solo e se palapala. That's what the servants do. Because that's what Christ came to do. Whamai wasau Yesu. Wa tango i le solo. Wa solo ai vai. Mela na tu wa toile vai. E latu Yesu ya petelu e pe. E fefe petelu. Langa iloa. O le matai le o sau male. Hallelujah. E se le mana i o le au auna. Ai a te ia le solo vai. E tusa ma le afionga le atua. A le solo vai lina. O le afionga le atua. E wha mama ai tangata. E le o le ote. You need the word of God to cleanse people. Aisa, langa la soli palapalal e fale o le atua. Onga ele ingi solo vai au aunga. That's the problem with the church today. Christians are so dirty because sermons, they don't have solo vai. Atau tale le upu kau whaaleanga. O le upu whaate te aurunga lii. O nai tamaiti o fio mai le lotu. Ai va ai mai ata maiti le pupula tangata fai tofi o le lotu. E le hengi lako solo vai. They don't want to cleanse the children, the people, the young people. As you grow up, the coming generations, mga umia, you have to know how to serve God. Parents, stand as a servant. O ye solo vai o lau whangau. Te mga o ula vavale ia whapela. Mga ia kele le fionga le atu. Ele nofo le atua ote. Fai mai le tala le atua ile nuuna ave ia ile tofi. You're going to face. You will be enslaved in a country that you'll never know. Fai mai fa polonga o tau. Ile nuu tau tele iloa. Tua whainga tāle me le wo o ye lalolangi. I'm telling you. O le lalolangi e whano ili mativa. O le kale sia e leo stai e whano ili me tau o le wha mativa ina. O le longo winga. O le kare sia le atua, e le matativa, ai whango o le wha mativa ina. O le se senga na o le kare sia po tangata u whana uwina, ma le lalolangi, o le lalolangi a ia makikiva. Me vona na li, e le o fia ngā oi le lalolangi, patu o makikiva. Ele fia fasio tangaka, wa makikiva. Ele fia kawa imisa, wa makikiva.
Au tātou sa o talalna, pa mai o kua. It because of us, o tātou wa. E leo le makiva. Langa na o Kirisiano whanau fo wina na te ilo whaid ka mai mea. Only those that are born from the Spirit of God, they know how to live a very, very small beginning. Mena na tuli ya yele tuol perfecta. Elu tau ya serupapelu. Serupapelu. Don't forget your small beginning. Maya wana ingalo ya te oe le amatanga iti. Lango le amatanga iti. O le amatanga te le whaalango lango ai le tangata. Ele ole malosi, ele ole fita fita. Ole ngango le tu. So don't scare to live a small beginning. If you're a born again Christian, oe ke fefe ke ola le amakanga la kiki. No sawai. Lewa maua mea. Never scratch my heart. Langa na ui loa. Ele ole malosi. Or small beginning. Ele ole malosi. Ele ole fita fita. A ole amatanga. It. Hallelujah. Nangole amatanga iti. Mua mua. E te ilo ai whaile mea ua avatu ia te oi. Ava pea na le pea se e vai ale nana avatu ia te oi. Ai tango ngai e look after le pea se e vai le nga. E te tā ele ama le pea se e vai mafulu ia so uma. Au ai sea. You have no choice. That's the only pea se e vai. Li lope te moe a tu ilalo le alunga le pea se e vai. Pea se fulta la fo ina amata ilo a inga. Thank God, that's a small beginning. My friend, that's a small beginning. O inga te fai e amata ina e close le atua le atua. Le ai am te si mea paua lea. O le mea mana ia le mele o le amatanga iti. E te tango i le mea na avatu ia te oe. Tilo le pito i lunga, tilo le pito i lalo, tilo le autafa, tilo i te vai atu. Kilo oi. Wa ki ngā lo u loko i wa kele aka mai ke maua le afa lingo le mai. Le pia le anga uruka mai ki. Na, autism. I hate that. Please don't ignore the works of the devil. Awule whake ia ka kou. Inga ua sau whawhoraka me kiki e leanga. Whafonga le lei mai al au Kirisiano. Urunga alii. I can wale imo moe. Before you have sex, pray first.
Don't just do it like the world is doing. Awal whaaka I whaua mea a le atua. O le mea le atua na mai mawai tamaiti. Awal whaia pengi mea ngimangu. Pray first. I talk to you because that's what we do. Lela ufa na umalta mititi wa yatu. Ina lo fa matala me alisi me na mata Facebook. Lo fa ma. Le usau e fa forga mai kiki. Le ukau manga vanga varka mai kiki. Na hoki yarka mai kiki. From wahika falong leanga yo for mai leanga for mai. Fuck, where's your prayer? Kau kele awa kau ke ku ia la langi. Na blame yourself. Me voi le fa long tata tu fa na. Awa ku ia fo ka mai ke lesi ainga. O feo ye lo kakalo. Te loi mole ka mai ta mai me a vatu ia te oi. Ma kwa iwa aior ke le yo lo ngaonga. Even though it's a small beginning, but on quite power small beginning nga. Kusape kasi lua kama. A fawele ko kasi ngai. Hallelujah. Mele a watu te mai meia te oi. Kirkilo piko lunga, kirkilo au kafa, kirkilo umba fe ile kuwa male a mai ngor ngai ka mai small beginning. Ai le olfa pe tu e ka ngai yang ya. Langol fa to le na ulu ia ile 5 talen. Na ulu ia ile 2 talen. Masa haungi fo ka seu ia fa la fa valea. E fie poco. Ana na iloa failetas. Awa fo ina watu ai le 5 ile ia fa pe mai le 5. This is not fair. How can you give 5 to me? But that's stupid fool. It's only 1. Fai uma ya fe au aseva iskama ine fai lali. Va ko ile 5 ka lengi ya. Wal 5 ka lengi su e mai le si 5. Va ko kasi e fa merkasi. Ngau ilo ake fai ngaka. Ngau ilo ake fai ngaka. Ia lalo mangaku. E kinga inga o sele oi. Anga o makai walave malepo. Yuta kusa pe ko akasi yuka. Ke lo le ngula isala elu. Pa wala le ngula kusil kuspa ia. Se ilonga malepe le lalangi. Fanko a malepe mele ka wo isala elu. Ele ai se singa ka lepea. Ai vai ngil fa fangola. Skama isala elua. They're surrounded with enemies. O fili uma o isala elu lae. Fala poko o kalangi o isala elu. Pa wala le ngu ka yo aso e ka wai. La le fia so la wai, se la uma fia. Se la ko se fulu epe. O atol fenga inga tuai. Me kongwa ia leo lai kalesia. Na ia inga ivo iva toa mai sa moa. Wai ole sunga ui toa langi. La unga lue o ngar venga fui al malu. Ai meu a inga. Ini fale me va pena. E fa matala mai nei. E fa longo i. E fa longo malingi o loi mata.
e momo lo uloto. Amu ia se tangata. Whanau e lea nganga. Nanga o le tangata na whanau e lea nganga. O le tangata na e tu ia i lea tua le tofi e pei o Israel. Ale ala wa tu ia i uta le tofi. Ai vai tu sole a. Failo le atua. Ia Yeremia o le mea se a iuta. E matua i mata te tele a iuru. Nei te ua fesili. Afa fela me se la langi. Me se ya la langi la ua. Fasanga la tau le afi. A le mea se a le tangata na ave ia i le atua le whaamanu ianga. Avangala na lin fai perfecta mai o to wa. It because of you. It not because of the devil. It because of you. It not because of the world. It because of you. Church. Ele ole makiva le fa ale anga ka ko. Ole fa makiva inga. Ole winga e maua mea. E li lo fai. Nga vakwa le mea ai lo ele fes fa kai. Uma e wo fa ala ve lave me le ole fa mativa ina. Wo pei wa kako su e mea. Ai vai le o le loko e su e mea. Fai lako farsa. O le loko e su e mea. O le faa mativa ina. Ele ma ke kiva. E faa makiva ina. O tangata vo ia. Wale kiva kangaka. Even today, a lot of Christians, they are against the tithing. Yo tele ilo fo ilo sunga po o fai sau. Se furua. Le lopo e fia faia. Al fa mativa ina nai ngaloai. Ele anga yo le mele o le fa makiva ina. Hallelujah, mane. Al fa tau o lo fale. Mua al fa tau le fale. Sau watu tongi alu uma il mo kesi ai toa fia mam. Toa lus futala. O la vayas. E vele milinga o ngalua se fulu e. La o tele pepelo ya ke kele i fai kio. E va ai le poto mam le e pui kupe. Nga o mai le pui ngol lo te fulu. Ele ai u le pui nga va ai aku le lo te fulu. Kilo i lenga au mai le lo te fulu. Wana na uma na fai ole afu ni to tongi le mo kesi halu mo le fulu ai. Koi me lo te fulu. Oka. Che ma ngai o le mea soli. Hello. You know, I compare myself i asola, lo aso ngei. Aso ngei, wanga o le pinga vi inga. Hallelujah. Asola.
Pe halo vinga ka vale ale mo po le me ai ka ya. Ai na fau mo ia ele atu. Oka. Uma eu fa ka farsa. Go fai farsa sa mo. Ka farsa sa mo, le mas farsa ka. Yesu me fo. O ka foi le. La ko kongi ye me tongi. Ai ke le atu. Ele so me. Man fat ele fai le loku in kupe. E fai le loku tangaka. Olo winga lo tar ele ko kele o kangaka. Ar ko kangaka. O ele se nga to tele tangata. E pala ai tangata. E vo ai kangaka. Menang tu sabe se furu lau fana. Ai u maka maki. Ele se wi. E ti den ko kati. Ta fene ngolo mai. Ta fene ngolo mai. E o tese uma. Hallelujah. Lelo wo te lel manavol tina. Kama se wal moe fai makuli mal mangava makakalo. Tua fo Yesu fa malo longa. Awal fa manupo ia yo fanga tatou le so mengol ka matiti. O woi ka fi. Ke le fa mangaku fa pea. Come on, do something. Ele wa fa moe fa ku fo ba. Ngo fo ma ku se. Ele fa pe ku se fa la vi. Fe unga la ala kil fo ma ka lo ma ku e ser ku le ka ma ku ye. Ele vale al fo ma ya pa wo. Anga e o tisem fo ma ya. Oh. Hallelujah. Ole man na ye your tatou give because of the word. Don't just give because you have a lot. Aisha, langa la kiki lo. E fefe lo e. Ye Yesua. So ela tu sin mo ko ni tom tapa suto. Seki. Malo nasa mangayar kalau. 1 Corinthians chapter 13. Kumasang tato masan yel melna. Va ai lai fai upo toru lai pitoa. We tanga yelo tus. Fai tor fai mo fa mo tupe. Pe ale sa mai. Ui. Tale ngana tangata toma angele. Amai se mai que vai ver. O e fa longo le fai ngor talana. A fai o te tau tala ngana tangata mangel. O fai upo mua na tasi lua tolu. O le mea ngā le kalesia. O le loku le mea ngā. O ngana tangata atoa maangelu. Tau tala i meo heavenly language. O ngana le langi. O ngana na le kalesia. E kau tala ai tangata i le langi. That's the worship time. O teimi ngā lako vi inga. O teimi ngā lako tatalo. Ava mai a leise alofa. Leo ngā. Boi lo o leo ngā. O teimi ngā vivii. O kemi vivii leo le kalesia. Fai tau fai upurona lua.
O le o langa le na o le kalesia. O le o langa o le kalesia e tau tala i le fionga le atua. O le o langa o le kalesia e foai. O le o langa o le kalesia e whamalolo mai. That's the life of the church. Never may I lay self. Leonga. Leonga akoa le loku. Pe ale ilo ele lotu me ta o le lofa. Lo inga mua leonga atoa tatalo le lotu mo vi inga le lotu. Lona lua lea nga atoa la unga le lotu fa malolo nga ma ia le lotu ma foa ia le lotu ma sefulua ia le lotu. Fai tolu fai upe tolu. Toi fatasi fai tau fatasi mal fefeu. Ia. A fai foi o te tufa mea umai whanga ina ai e mātitiba. A fai foi o te tu ina atu lo tino ina Iesuni. A ele ai so uolofa. Ele ai lava so na ngā. That's the sacrifice of the church. Ole tangata tu ina atu. Le se alofa. Le aunga. Ma I mau leo mai le lotu ale kalesia pe ale ilo le alofa. Ma I mau fai la unga le lotu matala inga le lotu ma le itio le lotu ma ale ilo. If they don't know what love is, they're wasted of time. Even though they give their bodies as living sacrifice, mai mau kai pe le lol me ta o le alofa awa fa tangata le atua alofa mai. Do you know what love is? We all know God is love, eh? And do you know God? Pai kaulul fe upe fa malilima. Ia. E ono sai le alofa. Le agamalu. E le losi le alofa. E le mita vale le alofa. E le whawheteina. E le amio mātanga. E le sa elia e iana lama mea. E le whaaitai ngofie. E le tu ina atu inisi le lea. E le fifia le amio lea. Ai fifia i le amio. Ia. Mua e waila iei. E. Alwe fai tau fai upurunga ia e loai. Le atua le tapua iei. If you say God is love, alwe fai kau fai upurunga ke loai le akua le ke vinga iei alofa mai. Tu sa fai le atua alofa mai le atua onsai. Awale kai kango fie. Awale mi makanga. Awale fie sili. Afai ngai te vinga le atua alofa mai. Ole menga e mai le akua ia ke oe. Ele fa pe fa ku le akua alofa mai ngai mai lo pusa isa marka vale mali. Menga le ke vinga ku. Esa me le mai. Ia lela, wa saulua, watu na vi inga, na ilunga ilo lima, na whaalonga e na taelo urufu e na nei, watu a saulua lo whaapea. Ma e whai le atua lo whamai, toi alwhai mai o le atua. Anga o whai aku, e wakula onga sai. Ai kele ilo whai. Nana watu le lei te tango fie, ai kele ilo whai whai.
Ngang fa ko fia silly. That's why we face consequences of sin. Because we don't know who God is. Well, manaya ele ang tatu fetang isi le yo le atua malama malu o le atua. But when you know who God is, you will know God is on side. If you're hungry for God, God will give you on side. Have I made le atua te le lo fai. Ma le leo ngā ka e lo le uange. Fai mai lo le atua. Utah e mata mata te tele yo uluma. Lau mea ngai fai. That's why I say, e kele kauanga ua le atua. E oi le nganga o le atua. Pe kauanga au. Le ai, awar kauanga ua. E le isau le nganga pa ia ono le mana o le lotu. No. Na fio mai le nganga pa ia ono mga o le kua. So the gift of the Spirit, mga fai ngoa me alofa. It's a freely given. Me alofa me fo inga fua. Afa pe wa e anga pongi e fa malolongi mai. Se ko fai kau le kus pa ia. Ele tawa na uagi me alofa. Afa e kau anga u. Longo minga lai se me alofa. Afa pe o tau ilo la unga luenga. Longo minga se me alofa. Or kongi. Seki ale alofo Yesu ali en. Menga ling vai mai tala Paulo ya Petelu. Petelu ele o tatou tangata nu ese hangsala. Ono no winga ele fai te o tangata o le nu o le atua tangata hangsala. Even though they make mistakes. When we are born again, we are no longer sinners. Ka ko ka ngaka. Fa pa yenga. Ai ka comece. E kau ke le fa ai ui tangata sala. Tātou te fa ai ui tangata pa ia. O tangata pa ia la, tātou ilo le atua. E leo le tangi le atua le wha marolonga. E tau ke re iloa. E wa mana ia meo lungo Facebook, weka kilo koe. Oi meo fia le kalesia. Sole, ole malo vale ia tole. Apea. O fai kau. Awala mia matanga. Hallelujah. Maybe I'll talk more in the future of that because ul kala pekelu. Ngai fai kala le pekelu. O le whaamasinonga. O leile kalesia. O le whaamasinonga leile kalesia. The judgments of God is with the church. E a mai e discipline ai le loko. O le lalolangi, le saungi mai iai le whaamasinonga, e kongi ai left.
the judgment e whaasalai. O le kalesia, na mai e le whaamsinonga, e a oa oi. Aisea, e te la ngona ia e oe, o sero loto. O le whaamasinonga na, e iloa ia e oe tina, e le o mo ilo alofa ilo to alua. Ko lewa na e te talo koe ngā hoki nge ko inga se i. O le whaamasinonga wale na, e iloa ia e tama loa alofa ilo to alua. O le whaamasinonga na, e ona ia e tamaiki lako mātua. It's a judgment of God. Mele, young people, a whai mga yolo ngā luenga, mga yolo kongi. Honor your parents. Because the judgment of God is with you. If you are a born-again Christian, the judgment of God is with the church. Te ngofo ia, e tau kala ko whaamasinonga nai lo loto. Nga olo umoe hau kele alu e furuipu. Nga olo umoe hau kele alu e whaise whe au. Tātou tele I lo whaamasinonga na. Sau I arkau. E te vai atu. O Nebuchadnezzar la le watu mai. E whai mai Nebuchadnezzar. O i o le au ngā lea kua. Whao ngā loa e le atua le mea. Pea e le whikau ia ke oi. E whaasanga mai ai. E oa iai oi. Alo vivi ia nge mai ka maki autism. We have to take care of the judgment of God. Mo ia ka keresia whaalongo ia mea. But the truth is always the truth. Nei tatou ngā ruenga lai whafu. Kere kaua ngā ua se loku e mwisa kupenge. Tatou headquarters nei ole LEM. Ole Jerusalem ngei ole LEM. Okay loa. Leka la ngoi o ma o. Le judgments. Or else they will face the consequences. Me vai lau te whai ata ia te oi. E le fia aiko ka maa le whai aku. But the judgment is with you. Lele lea tua lele lea tua lele lea tua anga lele ia tea ia avea uanga sa
sa e angalele iate ua o sa olo e ua o sa loto ai nei ua o sa oloto ai nei e Cristiano e te le tau ana pongi e whaamangalo seis. E te le tau ana pongi e whaamangalo seis. E te le tau wala au fo i le langi ave ese se me leanga i lo o langa malea. No, God is not far. He's in you. And the judgment is in you. Al whamsinonga le na. E tau kalang e lo se leo le leia i lo mafau fau. E tango aku le whaamasinonga kani e mele ngā whafo. E te ilo oe. O te langona lo i se langona whaavai vai. E se le ke le vave o le whaamasinonga i lo uloto. Pa mai kuki le whaavai vai ngā le waruaku. E tau tala mai lo le masalo salo. Fai mai fa masinona koki le masalo salo le ngali. That's why you have more time with your relationship with God, so that the Spirit of God speaks to you through the judgments of God. A tele nei lo taimi te mafuta i le atua, o le laka laka fo i le kalinga o lo anganga. I le si ufufonga o lo atua. E fai mai ia te oe. Pea vai lea. E le ka penga mamao ale mea e. The blessings is just before you. The goodness of God is just near you. O le lelei o le atua ngai o ka whakafa. Pai laka laka nge ia ke oe. Te lo leo ngai o le whenga inga tuai. O le ata lea e takok te vaai atuai. Mai whapea i fo sole. Ka lo whae isia isala elu sole. Talo whae se fulu i tua inga o isala elu. Sto fe feli to tele o tangata le atuali. Ale to alua lea. Na vaile le mena saua i ale nuu leo le atua. And it's a warning. Kala mo katou. Ta pena i tatou. Ye tu e pei o yuta. Pei o toe o le lasi a lea le atua. Na whamatala tu fwoi me nei tema voi lea na whaia. Na latu le whawhine whamalo lona na tama. Ai whai mai le tala a Yesu. O le lau mea ai al whanau. O le wingo le tala a Yesu. Whawhine e te lela vea i le whanau. Whafo. Ai whai mai le tala al whawhine. Even the crumbs that fall from the master's table. Whamai eo oi mea to ulu mai i le lau a le matai. Mai walava au inha. Whai mai le tala a Yesu. Fe. Peia o le whawhinge. E whenengo le whinge. Whinge mo api. Momongo mai alonga vae. A woi ka fe. Langa le nuu le mo api.
na whaasae le atua na uru seisi o Moabi i le malu o le atua. Sa, how come momongo ma yale vai alfinga le asau? Se elenga o le malu o ma yale vai alfinga. Sa wa o mai le ngafa o Mesia. Come on, Jewish people, how do you think? Te lo tatou ta o tamatou I fale. Nana ua te lo sfanga o mongi. E kau kei lo le awala ngau so mai ia ruta I kokong. Le avango le ia ngau kakou. A whaina whao ngā le atua le whaife au. Pupula maka o le whangau o le whaife au. Nei te ua ave isi tamaiti. That's right. Lau kala ngā le whaika koro. Lau tala le whai lau whanau. Kako walau inga kasia. Kau kere ka alo iai. Tu loko ka mai lumo le kalesia, tu lumo le atua. Kukuwange I lunga. Le fui lau o mai lau whanau lea. I thank God for my sons. O tele I mawhau e momongo mai le vai o le akali o le asi. O kere I mawhau e momongo mai le vai o le akali o pele. Nā na whaale tonu al whanau a Eli. Sa ua Samuel waru mai. O lona winga. E whaale kongu vole kalesia. E o mailo o ma o manumanguia. Mena te whalong tui. O le manuia I o loto tangata lai mata mai malo loto mai leitu o lalang. Nga tulo ua tali o tilo na ulu. Ana nafi. Hawhai le lotu. Fele loto te loto. Te loto I nai mangele. Mangele I fea. Ta ua tule loto. Mai le ai. Fea. Mahanga drive. O I le maola. Mama leo tiu. E leo se fai fe au. O whakuro o kali. Wake up. Lanke ua mai o mao. If you're a member of the LEM in Auckland, that's a chance for you. Melana. Salalau atala yo mevo ile afaile leadership. O I ka kala I lunga le level fa ngali. Ile fa ngofia fa longo ile kalesia. After ile tu elo fa ya tato. Ai langona si lo liman si ile tu. Wa uma mele fa le tonu tato le ono sai ma fau matanga faitala matanga amio matanga fiasili never know ne aisa na tala no hatu fa masinonga le atua fa tai mo fa masinonga le atua ana le ai fa masinonga le atua ya tato. How can we discipline ourselves? Never ile tawana wina o te talo. Ile tawana wina o te oli leli. Ile tawana wina o
Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ellie M. Auckland. God wants to bless you, to bless your home. O le judgment la le atua, e te wha ai te moi le pō, e tango kui lo wakali ima e te talo ai. E te tango kui si au tama. A whai laua mai le tina, i le mai tanga o tina, o le tane, whai mai ia le, te talo mo le tangata le te tonu. Mai sea, aua nei, wha te ia tātou, langa lenga, lue me le whini me le anga. Thank you, Jesus. Let's all stand. Hai mana o mia le talo, lo wa manol ni. Thank you, Jesus. Hai mana o mia le talo. If you need prayer, I'll open the floor for you. Oh, fofonga, Jehovah, o Sabaota, ilau au auna, salamo, mayanga sala. Pastors, I'm on mole sumai. Falatua sumai. Thank you, Jesus. Famol mole sumai fa fengai fa ba no le wala. Oh
te mawhaia I lo whata simai o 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 te mawhaia Whasiro mai awani mai Whatonu mai oe Lo matai oi ate oi lo whamoe moe Whasiro mai awani mai Whatonu mai oe Lo matai oi ate oi lo whamoe moe Hallelujah. Father, we thank you for today. Thank you, Lord, for your word. Father, I speak your deliverance upon your people. In the name of Jesus, I speak your healing upon your people. After it, lofal tangata. Mai se lava tangata wa e wha nau fo wina e loonga. A wā o I lātou wia po I mātona o tangata whaapitoa e lau whina ngalo. Tui nātou nei a mātou whanau. I pray, Lord, for the generation, the coming generation, the young people, for them to understand the judgment, to know who you are. Not only they read your word and study your word, but the fulfillment of the law is when Christ, or the Spirit of Christ, gives life to his people. Aftaina matuatua ia malu lau e kalesia I lau upu. Langa mātou teletonu e malu I mātou mea mātou wola I lau upu. Tuini lau le kalesia e o maumanui. Hallelujah. Ia te oele vi ingai whawawau. Avero lau vi ingai le atua. Ave lau vi ingai le atua. Whaafitai le atua. You can go. Whaafitai
Vai vatasi tau tinonga le nei. Yesu Keriso. Whawhitai lo alofa ia te. Si ilo lima ia te oe. O lau upu mo au. O lau alofa mo au. Ina ia o iloa oe. Ia o ono sai. Ia o wanga malu. Ia o whaapale pale. Ia o lea mio matanga. Ia o le fia sili. Ia o le itaita ngō fie. Ia o fia fia i lea mio tonu. Awa o au le nei mo oe. Whaafetai Yesu i lo alofa ia te au. E o mātou lunga lo manuia lea tuol tama. O lo alofa e sili lava lea o lo ia Keriso Yesu. Ma whanawhana ma le mawhitanga ma lo wanganga nei o i le whaavavau e. Whaavavau lava. And everybody say amen. Whamanuia lo tua oi. E ona